Ӱгретчі кӱні алнынҷа ӱлгӱдегілер тоғыстарын мыңнаң астығ апарчатхан улусты алынҷа таныхтааннар. Асхыс аймаанда Хакасия правительствозының алғыстас пічиин тӧрт кізі алған. Оларның ікізі «Иң чахсы ӱгретчі» марығда аралазып, 50 000 ахчалығ сыйыхха турысхан. Асхыстағы «Тирегіс» олған садының тоғынҷызы Диана Карачакова воспитатель полып 18 чыл тоғын парир. Аның алнында ол Ӧӧк пилтіріндегі ортымах школада істенген. Пӱӱнгі кӱнде аның группазында 16 пала. Кічіг палаларға кӱннің сай наа пілістер пирерге кӱстенче. Улуғ туста пос тіліне хынарға паза аны аарлирға кӧніктірче. Пу тоғыстың ӧӧні чонның палазына піліс ле пирері нимес. Оларға ідӧк паарсасты паза улуғласты читірері полча. Пӱӱл Диана Тапиновна халғанҷы 3 чыл апарған тоғызын республика мариина асхан. Сах андох Хакасия пазының ахчалығ сыйына турысхан. Июнь айда Ирина Геннадьевна, заведующая, ну, сурынған конкурста, глава правительствоның на соискание премии, денежной премии, андағ конкурста аралазарға чӧптеен. Аның, ниме, аның чооғын истіп, ол конкурстар араласхам. Июньда документтер пирібіскем прай, а кӱскӱзін исем, утып алтырзыбыс. Диана Карачакованың пу пастағы чииді. Воспитатель кізі чон палазын кічігдең ӱгредіп, оларны таңдағы чуртассар пӱӱнӧк тимнепче. Кічіглернің чайаачы оңдайларын сизініп, оларны тилідерге полысча. Пӱӱл олар ӱгредіг устанызынаң хада иркеҷектерге тузалығ наа кинде тимнеп салғаннар. Піс, ниме, пазл, рисунок пазл книгаларды ам ол книжный издательствоға пирчебіс, аны сығар. Пазл книжка, раскраска, анда ӱс ниме полар. Ну, олғаннар анда хоостирлар, сырлығ хоостығ полар, аны кӧріп, анаң постары сырлирлар, паза пазлаларды, ну, собирать пол турарлар. Диана Карачакова чонның палазын ӱгредер тоғысты тиктең не таллабаан. Мында ол позын толдыразынаң таап алған. Аның тоғызында чарых кӧңніліг оолағас, хызыҷахтар кӱннің сай чидікпин сағыпчалар. Анзы чайаачы кізее узун таптирға уламох чахсы хабасча.